Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyang berbahagia nyoe, Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Besar sebagai panitia PKA ke-8 Aceh Besar, bak uroe nyoe dari dinas geujak jok, yaitu bajée dan geujak kalon persiapan dari SMP Negeri 1 Montasik, persiapan yaitu ikut PKA dalam saboh permainan rakyat, yaitu geunteut atau enggrang. Ha, nyoe kana persiapan jih. Ha, neukalon neupat, ha, nyoe awak ék enggrang. Ha, jameun geunteut kheun. Meujén nyoe geunteut, nyoe enggrang. Ha, nyoe guru. Jadi persiapan latihan. Jadi nyoe uroe nyoe jok bajée. Lôn tuan bersama ngoh Fakhurrazi, yaitu Sekdis, dan juga didukung oleh Pak Agus, ana Ibu Jarca, dan nyang laén-laén staf dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Besar. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe kamoe ka trok keunoe bak SMP 1. Sinoe di Montasik cantik han bagoe, aneuk-aneuk nyoe ikot olahraga. Olahraga rakyat göt that geupakoe, aneuk nyoe singoh hai adoe nibak PKA. Mudah-mudahan acara geutanyoe wahé adoe beuna juara. Nyoe tameulakée teuntée lé tanyoe, nyoe ék geunteut nyoe peunteng lagoina. Nyoe enggrang geukheun hai abang kamoe nibak uroe nyoe di SMP 1. Nyoe bajée geujak jok geupeusok jinoe, geulatih aneuk-aneuk nyoe pakriban cara. Nyoe pat peulatih hebat han bagoe, takalon gobnyan nyoe lagée bintang filem India. Alhamdulillah, tuah meukato, PKA geuhnyoe memang meurasa. Talakée doa bak Tuhan sidroe, acara seuleusoe beubijaksana. Deungon na permainan rakyat göt that lagée nyoe, aneuk-aneuk nanggroe ka muphom teuma. Meuneu'en jameun keuru'un saboh droe, tapeurunoe jinoe bak aneuk sikula. Ngon na PKA ithée u luwa nanggroe, adat Aceh nyoe ka maju jaya. Keu panitia propinsi horeumat kamoe, nibak uroe nyoe dari Aceh Rayeuk Mulia. Ya, inoe mantong laporan kamoe dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Besar, meujak kalon bak SMP 1 Montasik tentang persiapan enggrang atau geunteut, yaitu peserta PKA ke-8. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyai ibu kepala sekolah. Olahraga. Yo, guru olahraga mahi. Jadi, inoe. Nyan ju. Video di Bandung ni, ho.